Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Simon Tawil ba Buletin Ukas Iban, edisi ngalih hari 26 November 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau urung 8,000 iku ari 32 rumah panjai enggau dua genturung pendiau di Merudi diatu berasai gaga enggau Projek Ai Menua Pesisir BALB udah tembu digaga. Projek nya dipelanja penuh Perintah Besai nengah Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB enggau Opis Ai Menua Pesisir JBALB Sarawak. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah projek ke beungkus 38.5 juta ringgit nya udah tembu kena bulan September tu tadi. Ku iya, tu mandangka perintah sigi enda ngamatka semaya ngagai rakyat kelimpah ari projek bukai baka projek karang enggau jalai alun. Gerawat Gala datang sini. Tuan rumah pemanca kata, you datang, okey. You mau undi kita beri, tapi air mesti datang. Kalau tidak ada air, jangan show you punya muka. Hari itu bukan saja Gerawat datang, saya pun datang sama Menteri Besar. Kerana sudah tunai janji. Macam kita tunai janji sama bini. Tapi ada kedak wang mau bini lagi. Tapi saya cerita pasal janji ini. Sebab itu apabila saya ganti Tok Nan, saya cari jalan bagaimana nak merikan pemansang menua kita itu. Termasuk pemansang luar bandar. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Projek Ai Menua Pesisir BALB Sitak Merudi di Rumah Ridap Sungai Pasir Merudi kemari. Kepala Menteri mega madah sitak Baram, Merudi enggau Mulu patut dikemansang ketegal bisi potensi ke besai nengah Ejensi Pemansang Tanah Tinggi, HDA. Ku iya, sida semampai bebendar ngiga penatai pemisi ungkup pemansang rayat negeri tu. Ini apa disebut janji. Bukan sekeda sida sebelah iya. Datang election dah nyaklah janji. Mage ga kita tu macam manok diberi nya keda iya. Dan jua air tu ngekau cerita pemanca kalau dah awal dah ada kalau tidak ada PH apa namanya Pakatan Harapan nadai bisi harapan. 22 bulan projek Sarawak cancel semua. Ai situ cancel, ditender, retender. Jabatan kita di Batang Lupa cancel. Jambatan Rabungan cancel. Semua cancel, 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 cancel. Nya fikir GPS takut kah? Kalau you cancel, GPS akan molahnya. Dan kita cari wang. Saya tidak bodoh cari wang. Dulu di bawah PH, Menteri Kewangan kata 3 tahun Sarawak bankrupt bawah Abang Jo. Sebab Abang Jo punya bajet besar sangat, 10 bilion satu tahun. Bankrupt Sarawak kalau Abang Jo begitu. Tapi Abang Jo bukan bodoh. Kita tengok undang-undang, kita kerjasama dengan perintah selepas PH. Kita cukai gas dan minyak yang keluar dari bumi Sarawak. Sekitar 3 tahun sudah dapat 7 bilion cukai. Nangkan ke nya peranak rumah panjai mai dirandau madahka diri berasai lantang ati lalu beterima kasih ngagai perintah ti udah ngamatka semaya nembuka Projek Ai Menua Pesisir, BALB, ba rumah panjai sida. Perasaan saya sangat gembira dan berterima kasih kepada Kementerian Kementerian Sarawak iaitu Parti GPS kerana sudah memberi air bekalan air luar bandar kepada kampung kami dan selama ini saya saya sebagai rakyat kampung di sini selalu mengambil air di di Kekan membawa galen. itu dan bawanya ke sini juga. Kami ba Rumah Sungai Pasir Ridap amat gaga ati sereta besyukur laban udah diberi Kerajaan Negeri Sarawak ai paip. Ngelama tu nadai paip kami ditu amat tusah pasal nyauh agi loji udah nya terpaksa minta tulung ari YB meri ai Menteri Water ngagai kami. Sekumbang paip tu udah bisi kami amat besyukur sereta beterima kasih. Ngagai pihak JBAP lebih agi ngagai Ketua Menteri Sarawak ke udah meri ai paip ngagai kami Sungai Pasir sereta ari Puyut ngagai Lubuk Nibong. Udah bejadika projek BALB di Rumah Ridap Sungai Pasir Merudi, Kepala Menteri neruska pejalai iya ngabas projek Waterfront Marudi kemari. Iya bela disemula Menteri Muda Kunsil Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Pangwa Manggil urung 30 minit meda projek ke beungkus 23 juta ringgit nya. Projek ke berengkah digaga bulan Ogos 2019 udah tembu kena 26 November tu tadi lalu nyadi palan dagang temuai ke baru di Marudi. Agi nampung isi berita, Perintah Besai deka mayar elawin Sekretari Pengatur enggau Penatai ngagai aum ungkup Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, di Sarawak berengkah bulan Januari 2022. Menteri Pemansang Menua Pesisir Datuk Seri Mahdzir Khalid madah pemutus nya digaga ba aum raban menteri 19 November tu tadi. Ku iya, sepenyampau 44.8 juta ringgit setaun agi belanja diungkupka kena mayar elawin ngagai 5,976 sekretari enggau 65,736 kaban JKKK Sarawak. Atas persetujuan Kerajaan Negeri Sarawak, atas kelulusan Kerajaan Negeri Sarawak yang dihantar, iaitu semua Setiausaha-setiausaha JKK di seluruh negeri Sarawak 5,976 dan elaun jawatankuasa JKK yang menghadiri mesyuarat bulanan akan mendapat elaun masing-masing. Jadi maknanya pengurusi JKK ada elaun dan setiausaha juga insya-Allah akan ada elaun untuk JKK. Iya bejaku munyi nya ba pengawa bejadika Projek Ai Menua Pesisir, BALB, sitak Merudi di Rumah Ridap Sungai Pasir Merudi ti dipenyadi Kepala Menteri Sarawak kemari. Pia mega ku iya, elawin tu dikena ngenegapka kerejasama Perintah Sarawak enggau Perintah Besai lebih agi ba pengawa ngaga projek pemansang menua pesisir ti nyengkaum tanggungpengawa institusyen JKKK. Berita diteruska enggau peranak Kampung Sungai Agas Baru ti bekenaka ai bukit lebih 40 taun deka disikap enggau ai beresi manggai bulan Mac 2022. Menteri Muda Utiliti Ai, Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi madah projek tu deka digaga Opis Ai Kuching, LAK, berengkah bulan Januari 2022. Projek ini bernilai RM200,000 dan dilaksanakan melalui dana projek-projek RTP ataupun projek Rural Transformation Program bagi kawasan Dun N4 Pantai Ramai untuk tahun 2020 dan 2021. Jadi dana ini disediakan melalui projek RTP untuk Dun Pantai Ramai yang dibiayai sepenuhnya oleh Kerajaan Sarawak. Pihak Lembaga Air Kuching akan membuat penilaian serta pelantikan kontraktor dalam masa yang terdekat dan akan terus melaksanakan pemasangan paip dan tempoh masa yang diberi ialah selama 12 minggu ataupun 3 bulan. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media ba program Taklimat Projek Ai Menua Pesisir di Balai Mensia Mayuh Seri Serapi kena Hari Tiga. Datuk Doktor Abdul Rahman nambahka jaku iya projek tu sebagi ari inisiatif ke ba baruh pegai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dikena nentuka utiliti baka ai enggau karan ulih digaga di selampur Sarawak. Jadi sasaran kita ialah untuk mencapai liputan 100%. Maknanya setiap isi rumah, sama ada rumah itu berada di bandar atau berada di pinggir bandar seperti kampung Sungai Gas ni, pinggir bandar, ataupun ada rumah-rumah atau rumah panjang kampung yang berada di kawasan luar bandar dan pedalaman, semuanya menerima bekalan air bersih. Menjelang taun 2025. Berita bekaul enggau program Rumah Sejahtera, Pantai Damai sebagi ari pengeransing Perintah Sarawak ke dipegai Gabungan Parti Sarawak, GPS, ungkup pengelikun enggau pengelantang rakyat. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU, Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, program tu udah ditumbuhka kenyau ari 2019 dikena nyaup rakyat. Jadi projek Rumah Sejahtera ini sebagai komplemen, sebagai usaha tambahan di atas usaha yang telah yang dilaksanakan oleh kerajaan GPS Sarawak dengan berbagai projek perumahan. Namun demikian disebabkan oleh kerana kadang-kadang projek itu makan masa untuk untuk dilaksanakan, sedangkan setengah keluarga memerlukan rumah yang dalam keadaan yang lebih segera, maka kita ada alternatif lah, langkah alternatif kita dengan menyediakan rumah melalui program Rumah Sejahtera ini. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media udah bejadika kelai pengawa nyuaka kunchi rumah baru ngagai penerima Mohamad Napiah Abu Bakar di Kampung Surabaya Ulu kena Hari Tiga. Dato Doktor Abdul Rahman madah rumah Mohamad Napiah ke beungkus RM57,000 nya rumah keenam ke digaga udah dua buah rumah di Kampung Rampangi Fasa 1, sebuah di Kampung Temedak Kampung Buntal enggau Kampung Jaya Bakti. Rumah Mohamad Napiah enggau bini iya sereta lima iku anak sebedau tu udah angus kena bulan Februari tu tadi. Ba program nya Mohamad Napiah ngenataika jaku terima kasih ke penembu rumah nya. Terlebih dulu saya ucapkan terima kasih kepada YB atas pembinaan semula rumah dan saya berasa-rasa sangat-sangat berasa bersyukur di atas pembinaan semula ini dan saya pun rasa apa bangga mendapat sebuah rumah yang apa bercirikan moden. Berita di Limbang. Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Doktor Abdul Rahman Ismail madahka pengawa nyuaka bantu ngagai sida ke betapi enggau COVID-19 dikelalu dikena ngelempungka tating belanja sida kelimpah siti ari tanggung pengawa sosial gerempung ukai dikuasa perintah NGO. Saya harap ianya dapat dibuat juga oleh NGO-NGO yang lain yang ada di Limbang inilah dan saya bersyukur di atas kerjasama semua pihak di Limbang walaupun kes masih ada tapi ia dah terkawal lah. Sudah di antara satu digit ataupun dua digit kadang-kadang tidak ada. Dan saya yakin ianya akan berkurang dari masa ke semasa dan jumlah kes yang masuk ward pun berkurangan lah. Begitu juga jumlah kes yang masuk di pusat kuarantin CAC di Limbang ini iaitu di Dewan Suara. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media udah pengawa nyuaka bantu prihatin PPSM ba laman Opis Anak Bulan Malaysia Pelilih Limbang kena Hari Satu. Kelimpah ari nya Dato Doktor Abdul Rahman ke mega Patron Anak Bulan Malaysia Pampang Limbang madahka udah bisi langgur ngaga poliklinik di Limbang dikena mutarka isu sekut ba Sepital Limbang. Kita akan lihat perkara ini, kita akan berbincang dengan pihak hospital untuk mencari jalan menyelesaikan perkara inilah. Mungkin kita boleh membuka satu tempat khas untuk parking sementara lah. Tapi ya sebenarnya apa ni masalah ini jangka masa panjang perlu diatasi lah. Mungkin kita minta bina apa ni tempat parking kereta bertingkat khusus untuk pesakit dan sebagainya dan kita harap kerajaan meluluskan permohonan kita untuk membina poliklinik ya, di kawasan Bandar Baru Limbang tersebut. Berita di muka, Opis Pengerai Negeri Sarawak JKNS bekerjasama enggau Opis Pelilih Dalat enggau Mukah MDDM sereta Opis Pengerai Sitak Mukah udah ngatur pengawa penguatkuasaan bersepadu Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004 enggau matau pengawa ngasika SOP di Mukah kena Hari Tiga. Pegawai Pengerai Opis Direktor Pengerai Negeri Sarawak Raphael Engkayau madahka pengawa nya diatur dikena nentuka mensia mayuh ngasika SOP ke udah ditetap. Dan kegagalan orang awam untuk berbuat demikian, mereka tertakluk kepada kompaun. Kita akan mengeluarkan kompaun kepada sesiapa yang didapati tidak mematuhi SOP. Dan tujuan kita membuat operasi ini adalah tak lain dan tak bukan adalah untuk memutuskan rantaian COVID. Seperti mana yang kita tahu sekarang, kes COVID masih meningkat dan tugas kita adalah untuk memastikan pematuhan di kalangan masyarakat. Ya. Kelimpah ari nya, sida mega bejalaika operasyen nagang pengawa nginsap ba kedai makai lalu barang sapa ke enda nitihka atur nya deka dikompaun. Ngalih ngagai ripot ninting ari Covid 19. Komiti Pengatur Penusah Negeri, JPBN Sarawak, nengah penerang media kemari madahka 171 kes positif baru Covid 19 ditemu nyadi ba 26 pelilih menua alai penyampau kes diatu manggai ngagai 250,085 kes. Ari penyampau nya 159 kes ba kategori satu enggau dua lalu 12 kes ba kategori tiga, empat enggau lima. Pelilih menua ti ngerikutka kes baru baka diayanka tu. JPBN Sarawak mega madah enam kes pemati diripotka ari 17 ngagai 22 November 2021. Ba penerang ke sebaka, dua kluster ditukuka punas iya nya ba kluster Jalan Demak Indah Kuching enggau kluster Jalan Perimeter Airport Kuching. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Simon Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Anang enda ingat terus nitihka chara idup baru kitai nyaga kitai, jaga Sarawak, intu Sarawak.